Ирина Кононовна, пу пӱӱнгі мындағ чыылығ ирткені чізе, пу алыптығ нымахтарға салылып, адалып иткен ниме. Вот мин мыны позымның кӧрістерімні хайди сағынчам. Мин сағынғам, я, пу илбек ниме, най илбек ниме, и мының тузазы, я, пу нименің тузазы кӧргенде, ну, пу пурунғы античный стилде, я, вот, ну, Гомер пасхан, я, Одиссей, Илиаданың синінҷе, я, анаң пу илбек пістің эпоха Возрождения тіпчелер, эпоха Ренессанса, я, вот, я, хайди даа андағ, ниме, читкіҷе тузалығ кӧдірімніг ниме. Вот хайди таңмалапчалар пістің пу кӧдіріліс нимезі, ну, мин тіпчем, сірер ренессанс терминнең тузаланғазар, я, анаң ниме итчезер, я. Хайди сірер паалапчазар пу стиль хоостыра, таңмалары хоостыра, пістің пу илбек нимебісті пасхаларынаң тиңнестіре алза, вот аны мин тӧстеп тур полғазар. Тігі ниме, пу хоостар, алай ба? Пу ам хоостар даа полза, пу даа хоостар чізе пістің хоосчыларның. Хоосчыларның, я, пістің хоосчылар. Я. Минің сағызымда пістің хоосчыларның ӧӧнінде, я, кӧбізі тігі эпостың текстін чахсы пілчеткені іле пілдірче. Мында орыс таа хоосчы, я, Остриков. Вот аның даа хоостарында ол орысның даа тігі прай хығырған полза, я. А вот тігі эпостың прямо ӧӧнін, чилігелерін піди чахсы сағынып, чахсы ниме итіп. И аның тоғыстарында даа пасха хоосчыларның идӧк тігі пурунғы хоос искусствозынаң уғаа палғалыстығ. Вот тігі ниме, мының алнында ӱс, пір паза пис век тузында таштыкский мындағ ағастаң иділген, хазыңнаң, между прочим, мындағ плакеткалар таап алған Михаил Петрович Грязнов. Ол плакеткаларда мында фото эстампаж итіп, аны прай, мин прорисовкаларын прай піс кӧзіт салғабыс. Вот аны піди кӧрзе, я, де, анда ол тустағы хоосчының тігі стилі, я, алай ба тігі хоос оңдайы, вот, паза пістің хоосчыларның, хайди олар тігі аттың азахтарын хоостапчалар. Пір азағы тігі ниме, а пірсі хайди-да тігі ниме, тігі пасха оңдайҷа турғызылған, я, а пістің хоосчылар идӧк итчелер. Хайдаң пілчелер олар, пірезі ол хоостарны кӧрбеен дее полар ол туста. А хайдаң даа вот тігі ниме, а мин сағынчам, ол аның чилігезі пістің эпоста. Пістің эпоста мындағ символлар, ат, тігі ниме, ниме чізе, киик нимелер, пуға, олар тігі пуға, пӱӱр, паза ниме полҷаң, хустар. Прай иргі дее хоостарда, я, 1000 чылларның хоостары. Паза пістің хоосчыларның тоғыстарында кӧбізіне, тігі графикада, кемнің, Сагалаковтың, Виталий Кызласовтың, Субраковтың даа хоостары. Хустар ӱстӱнде, хустар тігі пістің алыптарды, я, алыптарды, алыптардың тігі не худы чілеп, хада парчалар, хада учухчалар. Вот, а хайдаң пілчелер олар? Ноға пурунғы хоосчылар иди итчең, ноға пістің хоосчылар иди итчелер? А олар тігі эпосты чахсы пілчелер. Пурунғы хоосчыларды, Таштыктағы, тігі таштыкский эпоханың тігі ниме тузында иділген. Анда тігі Михаил Петрович Грязнов піди пасча. Пу хоостар, тігі ол тустағы преданиелер, мындағ история оңдайҷа, тархын оңдайҷа пазылған, ой, истілҷең чоохтарды уғаа мағат кӧзітче. Вот, полған, анда аның читі плакетка полған. Кӧбізі плакеткалар анда кӧй парғаннар. Тігі склепта полғаннар нооза. А пістің хоосчылар, сағамғы реставраторлар аны тігі оңдайға киріп, Эрмитажта ол нимелер. Вот, а прорисовкалар итіп, анаң ары мин вот пастағызына, Михаил Петрович позы тігі ӱрер алнында меге улуғ архивін артыс салған, мындағ хоос архивін чізе. А мин ам пастағызына кӧзітчем, ол аны кізее дее кӧзітпеен ещё. А пу выставкада аның фоторепортаж иді кӧзіткем. А анаң ары мин сағынчам, пістің хоосчыларның, пурунғы хоосчыларның нойма пар пір ниме. Тігі эпосты, ну, мына мындағ эпостың худын текстердең чахсы піліп, текстерді чахсы истіп, чахсы ниме ит, анаң ары олардың тоғыстары уғаа пӧзік. Тігі пурунғы хоосчылардаң хайди-да тӧӧй пілдірче. Прай ниме дее. Хайди аттың азахтарын хоостапчалар, тігі нимелерін, тігі ниме, хайди тігі пу алыптар удур-тӧдір, піди удур-тӧдір андағ ниме дее, сценаларда чізе, хайди тігі нимелер чізе, лук, ну, хайди ол. Ухча, я. Ухча, ухчаның формазы. Мының алнында хайди хоостанар, я. А пу пӱӱнгі хоостарда андағох. Андағох. А олар постары кӧр хубырғаннар, алай ба хайди-да чӱрек хоостары олар сизгеннер бе? Тігі хоостарды пілбееннер. Кӧрбееннер. Мин сағынчам, анаң ары олардың ӧзені, я, тігі хакас эпосының текстінде олар. Вот мин сағынчам, что пістің эпос ам даа вообще чағында читіре там кӧмес ле аны, ниме, піди сығарчалар. ХакНИИЯЛИ-да нинҷе хайдағ, нинҷе 200 азыра рукопись ам даа чатча, а пасха ханнарда институт Манаса пар, институт Олонхо пар, я. Прай кізі, прай специалисттер тігі эпостың, ниме, айғасчалар, айғасчалар, я. А пістің тіл хайди пай парчых. Пу пістің хакас алыптығ нымахтарды чахсы иптеп сығарып, полған на сӧсті ӱгреніп, ӱгре прай хазып, ниме итчең ползалар. Піди сағынғанда, сынап та ведь, но Валентина Евгеньевна иткен тоғыс анда пілістіг ол, я, пілістіг, конечно, я. Но андағ даа полза, мин сағынчам, ол сыннаң чоохтаза, ол пастаң ла, я. Я. Ол пастаң ла. Ол пастаң ла, я. Ол текстерді тимнеп чарыхха сығар салғаны. А ведь ол текстернің смыслларын нимедір анда, хайди аны, ведь аны чоохтаҷаң кізілер ам даа читкеліктер, мин санапчам. Я. И мин санапчам, ол тоғыс, я, ол ам даа илбек тоғыс, ну, хайди тіпчелер. Ведь пічікті хығырчазың тексті, я. А пічікті чонға читіріп пирерге ағаа ведь сағыс кирек. Сағыс кирек. Я. И андағ кізілер пістің ам даа чоғыл. Так, вот мин сағынчам, ағаа читер. Я, я. Вот мин синзер айланчам, пістің писательлер, пістің хоосчылар, я, прай хакас тілінің специалисттері. Вот ниме пайыдар пістің чуртазыбысты, пістің тілібісті, культураны тадар, вот пу тадар тілдің, я, алыптығ нымах, ол, конечно, ӧзеннің ӧзені. Алыптығ нымах ӧзен. Но ам кӧріңер, вот хоосчыларды алза, мин пазох Виталий, ну, Виталий Николаевичтің ара піди пасхаларнаң тиңнестіре хомайлабин, хайди-да мындағ, пілчезер, пу пӱӱнгі пістің туста хомайлирға анда, я, мында аны хомай позының піліп аларға кирек. Я. Мині ниме хайхатча, пӱӱнгі туста пу пістің чоннарда, чир ӱстӱндегі дее чонда хайди-да мындағ, хайди тигі идеология тілепчелер же, ниме тӧстенерге, потому что пӱӱнгі цивилизацияны алза, оларның хайди-да, мин санапчам, хайди-да ол цивилизация чідірін парған туста, вот, ол пілбинчелер хайди поларға, я. Кізілер удур-тӧдір чааласчалар, сағынчалар, арса чаа кӧзінең, алай арса пу тиріг кӧзінең хайди-да ас поларға. И, ну, орыстап чоохтаза, духовные поиски, я. И кізілер пілбинчелер. А пістің мында ол ниме пар, и мин сағынчам, пістің пу Хан Тигір пілізі, мин аны тіпчем тадарлап, Хан Тигір пілізі, Хан Тигір оңдайы, а орыстап аны тіпчелер тенгри, я. Тенгрианство, и піс хайди-да аны хазылап, и мин сағынчам, вот Виталий Николаевич, ол киректі хайди-да хабылды, я, и, я, и кӧрчезер, ана ол пу космогония теен ниме, Хан Тигір оңдайларын хоостапча. И ведь кӧріңер, тадар кізінің сағызы, я, Хан Тигірде. Я. И сірер орта чоохтазар анда, хаҷан пастапчатханда, пістің алыптығ нымах палғалыстығ кӧні Хан Тигір оңдайларынаң. А ведь пу, ну, кӧрімге алза, орыс цивилизацияны алза, оларның Библиядаң прай ниме пасталча, и андары. А пістің Хан Тигір. То есть ол илбек тіңнің илбегі. И мин санапчам, хайди-да піди пу пістің тӧстеглер хайдағ-да пик. Я, ол андағ. Ниме, тирең и алғым. Библияның алғым тіп сағынчам мин. Знаешь, Сергей, син, вот син ох кізілер пістің хакас культурада, я, піди хабынза, тігі алыптығ нымах нимелер, тігі хакас фольклорының вообще. Вот аны алғыдарға кирек, тігі ниме, кӧзідерге кирек, прай чонға ниме, кізі пістің кічігдең сығара пілерге кирек аны чахсы. Хоос, тігі ниме, ӱгредіг программаларынзар кирерге кирек. Анаң ары пастап, тігі мындағ кӧмес тее, мындағ, тігі ниме, улуғ нимес чоохтар. Тігі пу эпостың палғалыстығы чізе, хоостарның, піди хоостар оңдайынҷа сығарҷаң ниме полча. Андағ прям улуғ программа кирек. Ну, мында піске хайди-да пірігізіп аларға кирек. А то піс пірігізіп аларға кирек, полған на кізі хайди алынҷа чӧрче, позы алынҷа. Конечно. Хыйғазын піди салчурча тібіс, алчурча хада, сығар полбинча, арса читіре чоохтап полбинча, вот пірігіп алза, мин сағынчам, тӱзімі хайдағ-да полар, я. Я. И пу пӱӱнгі хоостарны алза, вот алынҷа хоостар чоохтаза чізе, мин пазох хоосчыларзар айланчам, пу ниме, хоостары. Ведь, ну, минің ноға-да сағызыма кіркелче кем Доможаков Александр, пу стиль хоостар алза чізе, вот хайди-да ниме. Ну, аның алыптығ темазы полған ма, чох па, мин пілбинчем. Аның алыптығ тема чоғыл, аның пасха. Аның динлин, вот мині ниме хайхатхан, вот, кӧріңер, ол хайдағ даа полза, айланча пу пістің пурунғыларыбыссар, я, вот, детство дилин, аның пар андағ хандыр матлама хоос, хайди-да ниме. Ол Александр Доможаковтың тілін, тігі хоос тілі чізе. Аның стилі тігі, пу пістің Окунев культуразынзар кӧбізі айланча. Ол же пістің пурунғыбыс, я, хайдағ даа ол же пістің ниме, я. А мында пу Сагалаковтың хоостарында кӧрзең, я, аның тоже анда тігі окуневский символлар пар, я, окуневский хоостарда. А аның хоостарында олар ӱстӱнде хайди-да пу ӧӧн тігі алыптардың, алыптарға полысчатхан чіли, хоостарында іди кӧзітче. Вот аның, аны, прай хоостарын кӧр мында. Тігі белые всадники мында кӧр. Вот прай ӱстӱнде хайда-да аның пурунғох символлар. А вот кізінің, ол пістің тігі алыптардың тыны чылап, хустар чылап, вот тігі ниме, тігі ырахтаң аның хайди хайраллапчаң оңдайы кӧзіділче ол хоостары. Ну, и піди алза. А Саша Доможаков, ол кӧнізінең ол символларды тігі ниме, піди хайди-да алынҷа, тігі ниме, иди алынҷа сығарча, кӧрче. Вот. Ну, мин паза пілчезер, вот, хайдағ ещё сурығ, пу толдырчатхан оңдайы хоостыра, пу, ну, хоосталчатхан чізе. Ну, кӧрімге алза. Ам кемні алза, Субраковты чізе. Я. Ол же нименең, сигнең хоостабинча, ол саслап хоостапча, я, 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 точечная графика тіпче, я. Я, я, я. А парлар кізілер піди сив хоостапчалар, я. И кӧріңер, пу техника исполнения теен хоостыра чоохтаза чізе, ведь мында аны кӧріп одырза, ведь ол, мин сағынғанда, ол андағох мындағ аарлығ ниме, аны пілчетсе чізе. Мин оғаа хайди-да вот сағынчам, а хайди олар хоостапчалар. Пір хати Атканинның хоостарын кӧргенде, ну, пасханы кӧрчем, хоос, хоос Сталин чізе. Анаң чағын пас киліп, хығыр полғанда, ол аны шёлктың тағыраанын кӧр полғанда, анда саңай пасха кізінің уже ощущениелері, я. Вышивка тігі ниме. Хайхас, кізі хайхапча. Хайди піди вот ниме, я. Вот аны кӧрзе, пу пістің хоосчылар хайди олар тоғынчалар. Вот мындағ аймахтары хайдағ. Аймах, олар полған на хоосчының, кізінің позының почерк полча нооза. Вот, аны сурығлығ сағынчам. Оларның сағ андағох. Сағ андағох. А кӧбізі хайдаң килче ол? Кӧр, тігі Ричард Субраковтың хоостары. Ричард Субраковтың хоостарында прай тігі пу эпостың, пу пістің алыптығ нымахтағы тігі ниме, прай алынча сценалар, я. Хайда-хайдар тігі ниме дее, прай ниме маңзырапча, хайда-хайдар пу чӧрчеткен оңдайы прай, ибіре, тігі мындағ композициязы ибіре прай ниме хайди-да табырах иділче, вот аның андағ арах почерк, тігі нимезі. И ол ӧӧн ниме герой тіҷезе, ӧӧн тігі, ну, герой ті. Хайдағ-да пеер алынзар кӧдіріп, улуғ тігі ниме, иди кӧрінче, иди пасча, иди тоғынча. А техникаларын оларның пірінзі, перо, тушь. Вот. А пасха, прайзының пасха оңдай. Прайзының пасха оңдай. Кем, Виталий Кызласов, ол кӧбізі космогония, хайди пу чир пӱткен, хайдаң кізі сыххан, кемізі піс, иди андағ. А аның наа сериязы мында нинҷе-де тоғыс кӧзіткебіс піс. Наа сериязында тігі ниме, хомыс тіп адалча ол серия. Хайда тарай хынығ иділ парған серия. Тігі хомыстың істінде, я, хомыс ойнапчатса, нимедеңер ойнапча, я. Анаң хозы ол хомыстың формазына кир, хайда тарай хынығ чоох кӧзітче. А сірер пілчезер бе, ноға андағ аның пу хоос изерізі иди сых парған чізе, вот сизінчезер бе, хайдаң килген, сурап кӧрбеезер аны? Мин сурап кӧрбеем, но мин сағынчам, тігі ниме, кізі хоостапчатса, кізінің сағызында пасха-пасха, пасха-пасха, ну, олаң прай кізінің пасха ноза. Сағыс оңдайы. Кічігдең сығара хайди ол ниме ит парған. Мин сағынчам, аннаңар полар. А мин, пілчезер бе, хайди, ну, пілбинчем, мин Виталий Николаевичтің позынаң сурбаам чізе, сур кӧрерге сағынчам. Но мин пілчем, что Пётр Яковлевич Топоев, хомыстар итчеткен кізі, олар хайди-да чоохтасханнар, и Пётр Яковлевич ағаа чахаан полған позының хомыс нимезін хоостап пирерге хоостар. И мин ноға-да піди сағынам, вот, а Пётр Яковлевич ол андағох хан тигір сағыстығ кізі, андағох толдыра алғым оңдайлығ кізі, я. Мин сағынчам, олар иккелең пірігіп ал хайди-да ол ниме тӧреен тіп, ноға-да иди сағынчам. Полар, полар. Полар. Постары тігі ниме, прайзы ниме, книга хоосчызы пол пастааннар ноза. Я, вот анзының ниме. Вот кӧріңер, хайдағ хынығ ниме кізі, ну, олғаннарның ары хоостапча, я, палаҷахтар, хайдағ-да чахайахтар, я, пастағызын піди книганы алза, аның соонаң кізі чит парча хан тигір оңдайларына. Хан тигір. Вот хынығ, я, то есть ол нимедір, кізінің вот ӧсчеткен оңдайы, синде, ол же хайди-да хайдаң-да килче ведь, ниме, я. Хайдаң-да килче, кічігдең сығарох. Хайди-да ол тіл пілбеен полза, мин сағынчам, ашса ол килбесчік тее, а вот тіл пілген кізі, ол хайди-да, А мында ещё выставкада прям ещё хайди кӧзідім. Вот пістің тадар хоосчылар, я, тіл пілчеткен, хығырчатхан. Олардың кӧрімі саңай пасха. Тадар. Мин аны сурып аларға сағынчам. Саңай пасха. Вот тігі ниме, а тіл пілбинчеткен хоосчылар, олар кӧбізі, ну, пілчелер, андағ поларға кирек. Я, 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 я. А читіре иділбинче хаҷан даа. Хоть Окуневскийде ниме полза, символлар полза, хоть тігі пурунғы тадар хоостар, тадар тархыны, а олар ноға-да сизінминчелер. Мин аннаңар тіпчем, тігі хоосчылар, но даа тадар тілінең хоостирға киректер. Вот, я. Пілчезер, музыкада андағох. Мин хара пасха чыл, мин саңай таңнаам, хаҷан аны піл полғанда, я. Вот Георгий Ивановичтің кӧглері, я. Я. И паза тіл пілбинчеткен кізілернің. Я, я, я. Хара пасха чыл саңай ікі пасха ниме. И вот, и ол мында мин нинҷе, конечно, піске кізілерге чоохтирға кирек. Вот тіл ол прай нименің ӧзені. Тӧзі, и анаң и кӧглер, я, и сарыннар, и пу хоос, и прай ниме. И даже архитектура, ол тілдің ох сығар. Тілдің ох сығар. Пістің архитектура ещё хайди-да сағам чоғыл даа тирге кирек, но мин сағынчам, иптіг полза, ол тӧрир ол. Тӧрир, полар, я. Че, алғыс ползын, я, сірерге мындағ улуғ чоох ӱчӱн. Тіл, вот, прай кізінің, вообще тадар чонның, тілдең зе прай ниме. Прай ниме тілде. Прай ниме тілде. Анаң тілдең сыхча, аннаңар мин сағынчам, пу тігі пістің алыптығ нымахтар, я, тігі тадар тілінең піди хығырып, тадар тілінең сығарып, полған на сӧсті, сӧстің оңдайын прай, ол полған на сӧстің, ол текстология тіп адалча. Полған на сӧстің пірее сӧстер, я, пірее сӧстерге мының алнында Михаил Иванович Боргояков, паза кем, Яков Иванович Нучугашев. Пір сӧс, алай пір ниме хоос, я, вот, аның ӧӧніне читчеңнер. Вот. Сӧсті хастап прай тіпче, я. Прай хастап, я. Хазырып, я. Я. Вот, пістің археологтар піди тіпчелер. Тадар тілді пілбинчеткен археологтар чізе. Мындағ ікі, тігі ікі пастығ, тігі ат, мындағ улуғ нимес нимелер пар. Археологический мындағ артефакттар. И олар пірдее непонятного назначения. А Яков Иванович, аннаңар ниме пас салған, статья, двуглавая, и ниме, анда прай, и ниме тӧстенче, фольклорға, пістің эпосха тӧстенче. Хайди эпосты, вот, символ, ол ікі пасха чирзер кӧрчеткен ікі ат пазы чізе. Вот, а тіл пілбинчеткен чізе, ана хаҷан даа. Хаҷан даа чоохтап полбас. Мин саларза кӧмес тастыхти парзам, пу Моисей Романович Талзы уже тип совет тузында ӧскен кізі, уже, ну, Европа образование алған кізі. Вот, аның оңдай ол алыптығ кізілернің хылығы синінҷе, мин санапчам. Пу хайҷыларның синінҷе, ноға ол жанр аймағын таллап, піди тіп, я, ол кибелістіг роман пазып. И мин санапчам, пу, конечно, ол хайҷыларнаң хада пір туста ӧскен, я. И хайдағ аның матлама тіл. Ол прай чізе, вот. Я. Че алғыс ползын, Лена Кона, сірернің ӱчӱн, я.